Le goût du thé. Je me croyais rendu au bout de l'impossible. Un papillon émeraude m'a tourné autour. Je lui ai dit « Non, je ne suis pas ta cible ». Il m'a dit « Dommage, je te parlais d'un voyage vers l'amour ». C'est ma mère qui m'a donné le goût du thé. J'ai cassé la théière en traversant le cimetière. Les feuilles de menthe prirent la saveur de l'éternité. J'ai vidé mes poches pour vérifier si la nuit s'opposait encore à la lumière. Platon s'est immergé dans la philosophie. La voisine disait que c'était pour sublimer la mort de Socrate. Elle s'est abîmée dans la photographie en égarant son regard devant un échec et mat. Je n'avais pas d'amis. Je n'ai jamais su faire cela. J'ai enterré mes chaussures pour les archéologues de l'avenir, me disant qu'il fallait créer l'histoire qui n'existe pas. Et nu-pieds, j'ai enfin foulé un espace sans souvenir. D'un signe de tête, le vieil homme m'a montré le papillon émeraude. Le goût du thé et de la menthe m'est revenu. Il n'était plus question de survivre en fraude. Ma voisine aveugle ne m'était plus inconnue. Le vendeur de chaussures m'a donné des bottes. J'ai alors griffé la terre pour lui arracher de l'argile. J'avais perdu le goût des hyperboles et des litotes. Ma mère prit la forme du songe d'un papillon fragile. Sans nostalgie, mes mains ont tourné une théière. À ma voisine aveugle, j'ai prêté mes yeux pour qu'elle voie ses photographies. Sur un signe du vieil homme, elle les a enterrés dans le cimetière. Depuis que j'avais mangé la nuit, je ne pensais plus à la philosophie.